¿Qué tal, mis estimados? Los saludo otra vez, amigo el Inge Juli. Bueno, ya terminamos esta pequeña reseña de herramienta Bakú. Las removedoras de pegamento Black Edition, y la verdad muy buenas, tanto para remover laterales de resina como interiores. Como pueden ver ahí el brillo de la redondeada, muy buena, muy buen grosor y excelente corte. Acá va a estar apareciendo donde las pueden comprar, chicos, y tomen en cuenta esta excelente recomendación. Bye.